Huna njira ya moyo gusira watari kwenyara kurwase ebinyoro ime omwe MCA bigodi ya township omuskedi ukiwagi masira nigo rituko ria rero arwa ogosira guchiase omutakano kirunduko kurwase kenyoro kia keguru ke enege tambukiro abange bagokera aseboigo omuske masira hasira etundubali ya keguru eyu abwatuka chitangi na egentekyo nigo kenyara kabage kurwa ekies goseke kebikiese getanne gochiase abalimi bechaye bagotumeka etundubali ye chinsemechyo omori kyoito porka pokara na mange omwemisyo yigabi wadi ya township omuskedi uki oyagi masira nigo hagendereirie amono morobulio ewo kugendera gusira chama tejiri chitari kwenyara asebinyoro ime asiri tukolia lero anyara kabaga kumubwatokera omusubati kerubo nduko uyu omusacho ya asirita amatuka make aitire eng'ombe iyo korengana munadi ukira kunyara kabaga kumukonya ukinia abana bwabake atigeretwe ekero twakoreta matanga umuino musubati naro minto usirere tuga karona acharia oete na tebe tege mugande byuka na igo kore bune michendo ko koreta mumadera ani namore de nera kamorika ya alia nera kuna kudrobo chiagaria ngomna nacha igatari njira nasira nabantu bane nacha kukwana eta chiskuru chiane chions skuru nera ukona wikiri kiasi kwenye kiguru iko homo studio yamasira batokire okonyi bwerangi go cha setundubali ya kiguru iyo korengana monere ida tunyara kabaga kwa nikitundubali ekorolekana buya indukira nyara kabaga kwa abalimi amazingira maya yo gupimira echa yabo andekera disem lero to jinara letebera irangi kachi una roto ke tona kugwaterega tona gosuki gusetwaso nigitambuka korengana munadi ukatebera tunyara kabaga ko kiene kia Astin ime ewadi ya township naboni gagenda ko bagakorenga magenderane na tunyara koba gakuyangurura eyo abanenje kora sinsemechiga kwenyorera amagenderero mangana ya mangu mutata tena onje bono tali besa nje take tukuko gazikie tu ade biku tutana korora gachi agakwa tukere tukwani ogende nande kaba bantabo ngai onde bwenzi gago jati ko muramba karanza nziri yuka ga mwabekera inyo tukwani ogende aina bano muntu tatagiti tundu kurama muntu abantu ba township naganda ka karoko nako batena nonyo yoko nakonte magakiti gache morake negati abali bekena sayiga ningo bayira neri ngambi yamono gochaso gusira kwa Duke nakugendera kumuganya nyara ko bagotambira ko bako kwanda kubaikira abange awarase binyoro bagendete gucandika kira chingaki nda koracha konkonye sukeria abana na intinda basukeria yake umugambi nyasago sesenie aga ko garanto maite ngo ko ko kuro ko reki ko sesenie wa ko ko ri wa kwaewa rangi uyo to mesie nyumbe na onya kunde kirangi ibere kire moro ibere kire umugambi oya no mwana omoke no mwana one no mwana mukora agamba ari ori wano kajago tunalo mokega chikura chai dos nyonga sarabon bona nera buya kare ngaki ingo reporter getaseni kya wajete kya gatembe kuiga Astin semechiga chikanyero ya keguru ime ye bunge jiga ya West Mugrange County ya Mera inchi konkuru kwa Polycarp o kara